Ettevõtluskoostööd me väärtustame seejuures 2 korda rohkem kui iga teist teenitud eurot, mis tegelikult loob seda stiimulit. Ja kui me vaatame ka neid andmestike siin viimased, selline nii-öelda rahastamiskeem viidi meil sisse 2016, ja kui me vaatame seda nii-öelda perioodi, rakendamise perioodi, siis selle aja joostul põhimõtteliselt ettevõtluslepingud on 2-kordist. Jagada on see, et inimeste tähtsust ei ole võimalik üle hinnata. Kogu see suhtlus, kogu nii-öelda see dünaamika ja mehaanika, mis paneb majanduse liikuma, tuleb inimeste vahelise suhtlus. Seda ei saa teha ülevalt kabinetist, andes teatud direktiive. Üks väga suur asi, mis on vaja läbi viia nii-öelda väga tõsine muutus töötajate mentaliteedis. Et patenteerimine, litsenseerimine, kõrgtehnoloogiliste firmadega lepingute tegemine peab olema sama suur au kui Nature'is või Science'is artikli avaldamine. Ja seda peaks siis hinnatama kõikide tasemetel, nii akadeemilise kurriikulumi, finanseerimise ja kõige muu puhul, ka ministeriumite mõõdikutes peaks need olema väga selgelt nähtavad ja stimuleeritavad. Uue teadmise loomine, see on primaarne. Kuidas te seda kommertsialiseerite või kuidas loojad seda kommertsialiseerivad, on nende isiklik asi. Kui te avaldate selle avalikes kohtades, siis uskuge, Gustav oskab seda välja lugeda ja me võtame selle kasutusele ilma teile sentik maksuta. Lise karjäärimudeli puhul nii-öelda hindamist mitmekesistatakse. Võetakse arvesse professorite valimisel nii teadustööd kui õppetööd kui ühiskonna teenimist laiemalt. Aga tegelikult me jõuame selle ühiskonna teenimisel nagu selle mureni, et pagana raske on sinna seada ka neid nii-öelda mõõdikuid või sihte, et kuidas me siis nagu hindame, et kas teadusnõukoja liige olemine, et mis see siis päriselt nagu väärt on, et kas see kaalub ülesse ühe ettevõtluslepingu või kas see kaalub ülesse ühe publikatsiooni, et ma arvan, et seda diskussiooni tuleb veel pidada. Oled leidnud midagi märkimisväärselt, siis ära muretse, sind leitakse ja sulle tehakse pakkumisi. Kohtumisel suure farmaga esimene küsimus on, kas sa oled patenteerinud. Kui ei ole patenteerid, nad kõnivad minema. Nad ei, noh, aitäh peal aega. Tegelikult juhiks lihtsalt ühele väiksele pisiasjale tähelepanu, et need patentid, mis meil täna on, nende patentide pealt saadav litsentsitulu on marginaalne. Ehk siis tegelikult lihtsalt KPI-de seadmine, teeme rohkem patente, ei vii meid edasi. Ehk siis me tuleme tagasi selle tähenduslikkuse juurde, et kuidas ma loon väärtust. Kuidas ma loon väärtust oma tööandjale, kuidas ma loon väärtust ise endale, kuidas ma loon väärtust ühiskonnale.